Poème numéro 33. Je reste des heures sans parler. Je reste des heures sans parler. Ce n'est pas faute d'avoir essayé, personne pour écouter. Tout le monde est ailleurs, cela me fait peur. L'espoir est fœtus de la monnaie, mais les maisons du culte demeurent, engendrant un merveilleux dialogue. Je reste des heures sans parler. Mon voisin est trop occupé. J'en oublie son nom. Au travail, chacun cogite. Les rues sont pleines d'individus, mais seuls les moteurs papotent. Les visages sans gêne dévisagés. Les rides nous mettent à nu. Je reste des heures sans parler. Pourtant, mon cœur vibre à l'approche d'une âme. Si elle craint son Créateur, alors nous communions. Les déviants, calomniateurs, suscitent pire que le silence, car ne vivent que dans l'illusion.